Þetta er að standa þig vel. Já. Og Bínu hérna við hliðina. Heldur að þú getur nokkuð talað við það? Þeir eru bræður þegar ekki. Við getið tölum ekki saman. Og sigurvegarinn í ár er Kristinn Böðvarsson með rútingsbrota. Já. Riðuveiki er komin upp á bænum Bólstað í Bárðardal. Þetta er í fyrsta sinn sem veikin kemur upp í dalnum. Þeir telja að samgangurinn sé það mikill. Það ef ég að útrýma veikinni, þá verður það að skera allan dalinn. Geti, þú verður að hjálpa mér. Þeir eru að koma.